Сийлахь хилла волчу АллахӀа Къуръан чохь боху: أستعيذ بالله. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Хьо кӀеда-мерза хилар, элчане деш, Ӏалайхиссалату вассалам, омра ду, къамел ду. Хьо кӀеда-мерза хилар, иза Делера ду хьуна, Делан къинхетамах ду хьуна, хьох бина болу къинхетам бахьана долуш ду хьуна. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Хьо валахьара, шога валахьара, къамел хьайн шога долуш, адамца кӀеда-мерза воцуш хьо валахьара, хьуна гонахьара нах дӀабевр бара хьуна, асхьабаш дӀабевр бара хьуна гонахьара, хьо кӀеда-мерза вацахьара. ТӀаккха таханлера хутӀба вай вовшашна юккъахь кӀеда-мерза хиларра, вовшашна юккъахь шагалла мегар ца хиларра, вовшашна къинхетаме хиларра, вай иштта хилча, сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала вайх къинхетам бар бахьана и хиларра, ялсамане вай догӀуьйтург хилар бахьана и хилар хир ду вай. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо кӀеда-мерза хилар Делера ду хьуна, АллахӀера ду хьуна, Шегара ду хьуна иза. АллахӀа деш къамел ду хьуна. Делера къинхетамах ду хьуна иза. Хьо шога валахьара, хьуна гонахьа мелларг дӀавер вара хьуна, вадур вара хьуна. ХӀунда аьлча шагалла Далла езна йоцу дела. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: عن عائشة رضي الله عنها قالت. Ӏайшатах, вайн нана хилла йолу Ӏайшатах дуьйцу, Дела реза хила цунна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله. АллахӀ Ша кӀеда-мерза ву хьуна, къинхетаме ву хьуна Ша. И кӀеда-мерза хилар Ша дезаш ву хьуна иза. في الأمر كله, дерриге балхашкахь, массо а хӀуманехь, цхьана агӀора, шога а волуш, вон агӀор кӀеда а волуш доцуш, бусулба стаг дерриге а шен балхахь кӀеда-мерза хилар АллахӀа дукха дезаш ву хьуна. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Ибн Ӏаббаса дуьйцу, Дела реза хила цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира боху, Делера салам-маршалла хила цунна, للأشج عبد القيس бохуш волчу сахьабичу: إن فيك خصلتين يحبهما الله، يحبهما الله، الحلم والأناة. Цу сахьабичуьнга элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: баккъала хьоьх цхьа ши дакъа ду, Далла дукха дезаш долу ши дакъа ду и ши. Уьш хӀун ду хьуна аьлча, кӀеда-мерза хилар ду, собаре хилар ду. И ши хӀума Далла дукха дезаш долуш хьоьгахь долуш ду хьуна, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу сахьабичуьнга. Иштта дуьйцу Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшата дийцина хьадис ду хӀара, тӀаккха Элча волче цхьа жуьгтий баьхкира. И жуьгтий баьхкира, чу бевлла, чу ма-бевллинехь, элира цара: «Ассаламу Ӏалайка, дӀовш хила хьуна». «Ассаламу Ӏалайка» аьлча, Делера салам-маршалла хила хьуна бохург ду, «Ассам Ӏалайка» аьлча, дӀовш хила хьуна, дӀовш хила лайла хьо бохург ду. Чу бевлла элира цара: «Ассаламу Ӏалайка». Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ассаламу Ӏалайкум». Цара ма-аллара дуьххьал дӀаэлира цо. Шуна а хила дӀовш. فقالت عائشة, Ӏайшат оьгӀаз яхана, Дела реза хила цунна. Ӏайшас элира, Ӏайшас элира оьгӀаз яхана: «Ассаламу Ӏалайкум, дӀовш хила шуна, يا إخوان القردة والخنازير, маймалийн, хьакхарчийн вежарий. Иза Делан неӀалт хила шуна, и Делан оьгӀазло хила шуна», аьлла. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дӀовш хила лайла хьо аьлча, оьгӀаз яхана Ӏайшат, Дела реза хила цунна. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا عائشة، مه، مه يا عائشة», элира. Вай Ӏарбошкара хьаэцна санна ду-кх иза, «ма» бохург, «ма, ма, ма, ма делахь» бохург санна ду-кх иза. «يا عائشة، مه, ма алахь, иштта ма алахь», элира цо. Ӏайшас элира, Дела реза хила цунна: «أما سمعت, цара аьлларг ца хезира хьуна, хӀай Делан элча? Цара аьлларг ца хезира хьуна, хӀай Делан элча? يا رسول الله، أما سمعت؟» Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أوما سمعت, хьуна ца хезира, ما رددت, ас цаьрга юхаделла долуш долу, ас цаьрга делла долуш долу жоп хьуна ца хезира, хӀай Ӏайша? Иштта ма элира ша царна», аьлла. Элчано элира тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الرفق يا عائشة، إن الرفق, баккъала кӀеда-марзалла, кӀеда-мерза хилар, لا يكون في شيء إلا زانه، ولا ينزع من شيء إلا شانه». Цхьана хӀуманехь адам хила иза, хӀуъа хила иза, цуьнгахьа и кӀеда-марзалла хир яц хьуна, и хӀума хаза деш бен иза. И кӀеда-марзалла цуьнгара дӀаер яц хьуна, и хӀума эрча долуш бен. Бохург хӀун ду? Адам, бусулба стаг, кӀеда-марзалла шегахь юй иза, цуьнгахь хаза ву иза, Далла гергахь хаза ву иза, хазалла ю цуьнгахь, хӀунда аьлча бусулба стаг сифат ду цуьнгахь. И дӀадолий цуьнгара, эрча бели цуьнан болх, шога ву иза, Далла ца дезаш долу хӀума ду цуьнгахь. Оцу хьадисо вайна гойту, чу а баьхкина жуьгташа, дӀовш хила хьуна, хӀай Делан элча, ой, дӀовш хила хьуна, хӀай Мухьаммад, аьлла шега аьлча, цара аьлларг юха а аьлла, Ӏад Ӏийра иза. Довне а ца велира, хӀума а ца дира цо, «Ассаламу Ӏалайкум, шуна а хила дӀовш», аьлла, Ӏад Ӏийра. Иза доӀа дӀадира цо царна. Цара дина долу доӀа элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хир дац, амма элчано дина долуш долу доӀа цунна хир ду. Ӏаишат оьгӀаз яхана, цо иштта элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул хӀума аьлча, оьгӀаз яхана ша: «Ай, маймалий, хьакхарчий, вежарий, шуна хилла иза дӀовш, шу иштта и дӀовш хилла шу. Делера оьгӀазло а хилла шуна, цунна неӀалт а хилла шуна», аьлча, Ӏаишате: «ХӀа, ма, ма», элира, «ма, ма». Бусулба нах тӀех там болуш ду, вовшийн юккъахь кӀеда-мерза хилар нах. Бусулба нах тӀех там болуш ду, вовшийн юккъахь кӀеда-мерза хилар, шога ца хилар. وعن جرير بن عبد الله. ӀабдуллахӀ Жарирах дуьйцу, قال, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано олуш хезира шена: من يحرم الرفق يحرم الخير كله. Шегара и кӀеда-марзалла дӀаяьккхина хилла верг, и йоцуш верг, баккъала дерриге диканах дӀахеди иза. КӀеда-марзалла йоцуш вуй иза, ша санна волу бусулба нахаца, шен чохь, деца, ненаца, шен бусулба вежаршца, массо а агӀор кӀеда-марзалла яций цуьнгахь, шога вуй и даима, дерриге диканах дӀахеди и боху. وعن ابن مسعود رضي الله عنه. Ибн МасӀудах дуьйцу, Дела реза хила цунна. قال, Ибн МасӀуда элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано элира аьлла: ألا أخبركم بمن يحرم على النار؟ Ша дийций шуьга, ша хаам бей шуьга, ша хаийтий шуна, жоьжахате хьарам винарг мила ву хаийтий ша шуна? أو قال: تحرم عليه النار. Жоьжахатен хьарам винарг хаийтий ша шуна, мила ву, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: تحرم على كل قريب هين لين سهل. И жоьжахати хьарам ю хьуна нахаца юкъаметтиг лелош, нахаца гергарло лелош волчунна. هين لين, кӀеда-мерза, шен къамелехь, леларехь, вахарехь, бӀаьрсанехь, массо а хӀуманехь кӀеда-мерза волчунна а, سهل, нехан хьашташ кхочушдеш лелаш волчу стагана, бусулба стагана, жоьжахати хьарам ю, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: ارحم من في الأرض يرحمك من في السماء. Латта тӀехь болчух къинхетам бойла ахьа, стигалахь волчо къинхетам бийр бу хьох. Латта тӀехь волчух къинхетаме хила хьо, стигалахь волчо къинхетам бийр бу хьох. Башхалла яц, адам хила иза, хьайба хила иза, муьлхха хӀуманций къинхетаме хилар везар гойту кху хьадисо. Юха а боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: إنما يرحم الله من عباده الرحماء. Баккъала АллахӀ шен лайш къинхетам беш ву, къинхетаме болчерах къинхетам беш ву иза. Шога болчерах къинхетам беш вац иза. Ша санна волу бусулба стагах къа ца хеташ волчух къинхетам беш вац иза. Муьлха далахь, муьста далахь, муха далахь дӀа а волуш верг. И вай дац, бакъдерг дӀаалар дац вай цигахь дуьйцуш дерг. Юккъахьа къамелехь хила иза, я йохк-эцарехь хила иза, башхалла яц, муьлхха юкъаметтиг лелорехьа шога волуш волу стаг. Шега дуьхьал вистхуьлуш волчуьнга шога вистхилар, чийхош вистхилар, къаьсттина баккхийчаьрга дуьхьал. Къинхетаме хилар. Башхалла яц, жима хила иза, ша верг хила иза, вовшийн юккъахьа кегийчаьрга, массаьрга а ду хӀара къамел. Вовшийн юккъахь лерам хилар, вовшийн юккъахь сий деш хилар, иза вай бусулба динах ду. Со бусулба ву, со ялсамане гӀур ву, со ца вахана кхин мила гӀур вара эцчу? Со-м хьан ву хӀара деш, важа деш, важа деш. Дала Къуръан чохь хӀун боху: «فلا تزكوا أنفسكم». Шаьш хеста ма делаш. Шаьш хеста ма делаш. «هو أعلم بمن اتقى». Шех кхоьруш верг ша хууш ву шуна. Шен дуьхьа лелаш верг ша хууш ву шуна. Со и ву, со хӀара ву, ас хӀара дина, ас важа дина, со кӀеда-мерза ву, со хӀара. Ахь муха хӀуъа динехь а, хьо хӀуъа деш валахь, АллахӀана хууш ву хьо мила ву. Хьой мила ву, Дала нахана дийца ма дийцал. Хьой ша-ша хестош волу стаг иза, кхераме стаг. Дала къинхетам бойла. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لا يرحم الناس لا يرحمه الله». Нахаца къинхетаме волуш, нахах къинхетам беш воцуш волчунах Дала къинхетам беш бац. Дала къинхетам беш бац. Хьо санна волуш волу Дела, АллахӀ Дела, хьоьца къинхетаме хилча, хьо цхьана дозанна тӀехваьлча, вукху дозанна тӀехваьлча, хьо къайла ма ваьллинехь, хьайн луъург лелош воллушехь, Дала хьо Ӏад вуьтуш ву дӀалела. Къаркъа мелчи хьо Ӏад вуьту цо, хӀума лачкъийчи хьо Ӏад вуьту цо, зинах кхетчи хьо Ӏад вуьту цо, хьо хестийчи, хьо мила ву хуушехь цунна. Хьо Ӏад вуьту цо, массо а хӀуманна тӀехь хьо Ӏад вуьтуш хьох къинхетам беш ву иза, тоба дийр дац те хьо, меттавогӀур вац те боху. Ткъа хьо, хьой санна волуш волу, Дала кхоьллина волуш волу лай я, хьо цунна тӀехь куралла еш ву, масала. Хьо цунна хьалхалера хӀуманаш тӀехдетташ ву, масала. Хьо цунна тайпа иштта дара, вуьшта дара тӀехдетташ ву, масала. Башхалла яц, муьлхха хӀума хила иза. Муьлхха хӀума хила иза. Муьлхха хӀума и далахь а, Далла дика хууш ду иза. Хьо хьайн санна волуш волу стагах къинхетаме хуьлий, хьо цунна тӀех беттамаш беш ваций, хьалхалера хӀуманаш тӀех Ӏехош, хьалхалера хӀуманаш дагардичи вай дерриге цхьа хӀума доцуш ца Ӏа вац. Цундела долуш долу хӀуманца вовшашна къинхетаме хуьлуш хила везаш ву. Ва къала, иштта боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Исмахьу, юсмахьу лакум». КъинтӀера довлуш хилалаш вовшашна, вовшашна кӀеда-мерза хилалаш, вовшашна хӀума магош хилалаш, цхьадолу хӀума тардалуьйтуш хилалаш. Дала иштта къинхетаме хир ву шух. Иштта шуна гечдеш хир ву шуна Дала. Иштта шуна къинтӀера волуш хир ву шуна Дела. Дала Къуръан чохь хӀун боху: «Вал казиминал гӀайза вал Ӏафина Ӏанин нас». Шен оьгӀазло чукъуьйлуш верг ву иза, бусулба стаг, ялсамане гӀур. Нахана къинтӀера волуш верг ву иза боху. ОьгӀазло шега тӀехула яккхалур йолушшехь, оьгӀазло чукъийлина хила волуш волу стаг ялсамане ахӀлунах бийцина бу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ОьгӀазло тӀехула яккхалур ю цуьнга, мохь хьакхалур бу цуьнга, дов далур ду цуьнга, цхьаьнга дӀа алалур ду цуьнга, хӀара ду, важа ду аьлла. Бакъдерг дац шуна вай дуьйцуш дерг. ХӀетте бакъдерг хьо олуш валахь, кӀеда-мерза маттаца ала дезаш ду иза. Бусулба нах вовшашна юкъахь къинхетаме хила веза. Вай вовшашна къинхетам хуьлий, вай Дала вайх къинхетам бийла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай дерриге, вовшашна дезар лойла вайна, вовшашна тӀаккха сийнаш лардар лойла вайна, вовшашна диканций весеташ дар лойла вайна, Далла муьтӀахь хиларра, Далла Ӏеса ца хилар тӀехь весеташ дар лойла вайна. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. Баккъала весет ду-кх гуре хьалхе сайга а, цул тӀаьхьа шуьга а Делах кхерар, Далла муьтӀахь хилар. Дала ма де бохуш дерг дитар. Дала де бохучун ницкъ кхочу барамехь хӀоттавалар. ТӀаккха хӀара хутӀба шина декъе декъа дагадеънера вайна, цхьа кӀеззига, тӀаккха нахана юккъахь динна цхьа хутӀба дан хьашт дара хӀара хӀинца дийр долу къамел а, ма цхьа пхи минотехь кхин даха дийр дац вай, хӀара хӀун ду хьуна аьлчи, зуда йитар хьокъехь цхьа зиммал дистар дара вай. И зуда йитар хьокъехь вай лелош дерг а, и зуда йитар хьокъехь, тӀаккха тӀех и къамелаш, и дешнаш эр ду-кх вай, хьо йитиний, хьайн цӀа гӀой, хӀара дай, важа дай бохуш долу хӀума иза, цунна хьокъехь. Элчано Дала Къуръан чохь вайна билгал ма-дарра, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь вайна билгал ма-дарра, шозза йитинчул тӀаьхьа, кхузза йитинчул тӀаьхьа зуда хьуна юха кхачош яц. ТӀаккха доккха дехар дарх баккъала а, доккха дехар дарх баккъала а, эцу къамелашца, эцу шайн зударшна хьокъехь йитар бохуш долу хӀума, и дашца ловза ца ловзар. «الطلاق مرتان», боху Дала Къуръан чохь. Шозза йитар ду шуна. Шозза йитиний, юха кхачор ю хьуна, кхозлагӀа йитиний, вели хьо. Ас хьо кхо цӀе тоьхна йити элина хьо, вели хьо. Ас хьо йитина ю аьлла цӀа йитина ахь, кхин хӀума а ца хуьлуш, цӀа йитина лорур ду хьан, юха яло бакъо ю хьан. ШозлагӀа иштта йитина ахь, юха яло бакъо ю хьан. КхозлагӀа йитина ахь, вели хьо. Вай хӀун до? ОьгӀаз ваханчара, хьо йитина ю, хьо кхузза йитина ю, хьо бӀозза йитина ю, кху хьайн цӀа гӀо хьо олий, цӀа а воьдий, ши-кхо де ма даьллинехь юха, ас кхузза йитинера, хӀинца суна юха кхачайта иза. Ва кхузза йитинехь ца кхачадара, со оьгӀаз ма ваханера. Ва вела а воьлуш зуда хьа а юьту. Вела а воьлуш зуда юьтуш ша ма яц цхьаммо. ОьгӀаз а воьдий, дов а дой, кхин а дой, юьтуш ма ю зуда. Со оьгӀаз ваханера, суна ай зуда юьту ца хаьара, сабар де хьан дукха вара, иштта чохь хӀун олуш ду хаьий шуна? Хьо оьгӀаз ваханера, я хьо ваханера? Хьайн нана хӀунда ца йитира ахь? Хьан йишега хӀунда ца элира ахь, юьтуш, йитина хьо аьлла? ХӀунда ца элира ахь? Вай уьш ю со, нана, ва тӀаккха хьо кхетамехь ма ву хьо дукха вара. Хьайн зудчуьнга олий хууш ма аьлла ахь. Вела а воьлуш цхьаммо зуда юьтуш ша яц. Хазахеташ зуда юьтуш ша яц. Цундела шаьш Ӏалла Ӏаш дацахь, оццул чӀогӀа шаьш оьгӀаз даханехь, тӀаккха хуучарна, ца хуучарна, арахь хезачарна ду иза, массарна а дӀакхочур дац те. Гуттаре а ша оьгӀаз вахчи, яхьа хьо цӀа а, вахьа йитина хьо ца боху. Ши-кхо де даьлча юха телефон еттарг хилча, юха хьаялий бохург хилча. ЦӀа а вай хьайн оьгӀазло тӀех яьлчхьана, хьо оьгӀазло тӀех ца йолий хьан, йитина юьтур ю хьо, цхьаъ дийр ду вай. Нагахь санна, хьовсалаш. Хьо чуьра ара йолий, ас хьо йитина ю хьуна. Олий, ас чуьра ара ма яьллинехь, иза зуда йиталуш ю шуна. Шозза йита а йитина, кхозлагӀа йитинчул тӀаьхьа ваьлла хьуна хьо. Кхечуьнга маре а яхана, вайна юкъахь лелаш долуш ма со хьо дола яккхий, ахь йитале, со хьо дола ерий, и дац шуна цигахь дика. Яха а лууш, оцу стага маре а йига, цунца цхьаьна Ӏа а Ӏаш.